Cara crimping kabel UTP atau kabelan seperti ini ya kabelnya, dengan konektor RJ45. Ini bentukannya. Untuk kabelan atau kabel UTP yang saya gunakan ini bermerek Belden yang seri CAT 6. Nah, untuk konektornya ini RJ45 tipenya. Nah, untuk cara crimpingnya sebelum saya praktekkan, ini ada dua buah macam mode crimpingnya. Yang satu menggunakan jenis track ini, dan yang satunya menggunakan tipe crossover. Nah, untuk yang biasanya digunakan oleh para teknisi jaringan LAN atau jaringan komputer itu menggunakan tipe crimpingan yang strike, karena lebih mudah diingat untuk warna kabel yang digunakan atau urut-urutan kabelnya. Ini ya, seperti ini. Dimulai dari strip oranye, strip hijau, biru, strip biru, hijau, strip coklat. Ini. Nah, kali ini saya akan coba praktekkan untuk crimpingan kabel UTP atau kabelan yang model strike ke RJ45. Untuk alat yang saya gunakan yaitu ini, tang crimping sebagai alat utamanya, dan alat tambahannya saya gunakan tang sama cutter. Ini ya, saya kupas dulu untuk kabelnya. Ya, dikira-kira aja, saya kira segini cukup. Saya kupas untuk kulit kabel dari UTP ini. Nah, fungsi kabel UTP atau kabel LAN ini yaitu untuk kabel jaringan internet ataupun jaringan data ke komputer. Nah, selain itu juga bisa digunakan pada jaringan CCTV yang menggunakan kamera jenis IP. Ini ya, setelah saya kupas kulit kabel dari UTP atau kabel LAN, terdapat 4 buah kabel. Yang satu kabel ini terdiri dari 2 kabel. Ini warnanya hijau, oranye, biru, dan coklat. Nah, sebelum kita crimping, di bagian dalam kerangkanya ini, plastik ini kita copot atau lepas dengan cara ditarik menggunakan tang sampai benar-benar terlepas, agar permukaan ujung dari kabel UTP ini pipih dan lebih mudah untuk memasukkan ke konektor RJ45. Udah ya, seperti ini. Kita kupas satu persatu untuk kabelnya. Dan tidak lupa kita pelilit-pelilit agar kabelnya bisa lurus. Lakukan satu persatu secara perlahan.
ini ya. Saya ores satu persatu dulu dan saya luruskan dengan cara dipelirit-pelirit untuk kabelnya. Setelah lurus, mari kita urutkan jalurnya seperti yang tadi digambar tipenya strike. Dimulai dari oren, strap oren ini, oren strap oren, terus oren, strip hijau, biru, strip biru, hijau, strip coklat, coklat. Saya sajikan satu dulu ya. Penampakannya gini. Jadi saya urutkan sekali lagi untuk crimping kabel UTP atau LAN ke RJ45, yaitu urutannya oren, strip oren, strip biru, strip hijau, biru, strip biru, hijau, strip coklat, coklat. Nah, setelah itu siapkan RJ yang ingin disambung. Kita letakkan dulu. Untuk memotongnya kita potong menggunakan tang crimping ini. Nah, untuk jarak antara sini dengan potongannya yaitu kurang lebih sekitar 1 cm saja. Ini kita potong ya. Sudah kita potong, lalu kita masukkan. Untuk memasukkannya itu posisinya gini, jangan begini ya, usahakan gini, yang ada ininya, kancingannya itu berada di bawah. Ini saya masukkan kayak gini, langsung kita tekan sampai ujung, sampai kulit kabelnya benar-benar berada di tengah, di dalam soket RJ45 ini. Setelah itu masukkan ke lubang RJ45 pada tang crimping. Setelah itu tekan sampai erat-erat, sampai bunyi klik. Nah, ini sudah berbunyi ya. Tekan sekuat mungkin. Nah, itu coba kita lepas. Nah, untuk rangkaiannya seperti ini ya. Ini contoh crimpingan kabel UTP LAN ke RJ45 yang benar, yaitu posisi dari kulit kabelnya ini berada di tengah-tengah. Jadi kalau kegeser-geser tidak mudah lepas ataupun copot, dan jaringan pun tidak terputus-putus, jadi nyambung secara sempurna. Ini ya, nih saya ulangi sekali lagi. Untuk urutannya dimulai dari sini, posisinya RJ nya begini, bukan begini. Dari sini, dari yang paling kiri, yaitu strip oren, strip hijau, biru, strip biru, hijau, strip coklat, coklat. Ini ya bentukannya. Nah, untuk gambarnya yang masih bingung, ini saya kasihkan lagi, atau di video yang terakhir nanti saya akan sertakan gambar di pojok sini. Nih, untuk jenis crimpingan kabel UTP ke RJ45 tipe yang saya sambung tadi, tipe strike, atau yang paling umum biasanya digunakan oleh para teknisi, tipe yang strike. Ini kalau untuk yang crossover jarang yang menggunakan ini, lebih dominan yang strike ini.
Sekian video kali ini. Jika ada pertanyaan bisa tinggalkan di kolom komentar. Kalaupun yang ingin meminta gambar atau yang lain bisa komentar saja, nanti saya kirim gambarnya via chat atau email.